Helo na, thymau, gobeithio chi'n cadw'n iawn. Wel, y fideo hyn yma yn bach yn rhyfedd deg gwir oherwydd o'n i wedi pasa ffilmio hi tua Calan Gaea, ond rhwng sawl peth gwahanol lle o'n i'n rhy brysur felly nes i'n lwyddo i wneud. Ond mewn ffordd hefyd, mae'n cyfnod eitha addas i ffilmio'r fideo yma hefyd a na i esbonio pam mewn chydig lle. Felly, prif pwrpas y fideo yma ydi trafod fatha yr pethau sy'n codi ofyn arna i. A wedyn, wel, mae'n siŵr bod pawb erbyn hyn yn holi, wel, beth sgyn hynny i wneud efo anableddau lle. Mae'n rhyw beth i wneud efo fo, a nes o ddim chwaith. Os ydyn ni, er enghraifft, mae'n siŵr sy'n lot o bobl sy'n wedi nabod i ers blynyddoedd llawer yn meddwl, o ie, prif peth sy'n codi ofyn ar ant ydy y syniad bod i siwnt o ella mynd i flocio. Ond yndi, mae y siwnt yn blocio peth anifyr, mae'r peth mwy, mae'r siwnt yn blocio yn digwydd bod y peth mwyaf poenus dwi wedi profi erioed o'r blaen. Dwi ddim yn peth braf o gwbl, a dwi'n methu diofa pan mae'n digwydd. Ond does na'm byd gyda i wneud i reoli y siwnt yn blocio i beidio, felly does na'm pwynt, does na'm reswm i ofni y siwnt yn blocio i fi. Os mae'n digwydd, mi'n eitha digwydd yn dweud, yr unig peth fedra i wneud wedyn ydy mynd i'r sbyty er mwyn derbyn yr triniaeth angenreidiol lle. Ac, felly, na fod dweud, mae'n peth ofnadwy o boenus, mae'n anifyr, dwi'n wir methu diofa pan mae'n digwydd, ond na, nid, dwi'n mynd ofni yr siwnt yn blocio bob petai. Peth arall wedyn, wel, digartrefedd yn da, wedyn dyna'r reswm pam nes i meddwl, wel, ella bod ffilmio'r fideo yma tua'r adeg yma na fas oherwydd yn ystod mis Rhagfyr, wrth gwrs geisio fi wneud yn digartra yn 2013. Ond wedyn, a deg gwir, dwi ddim yn meddwl neith mae'r ofyn na o digartrefedd, mae o gyn i hyd heddiw, a yr unig pobl gyda jyst dall hynny, dec i ni, ydy'r unrhyw un sydd wedi bod yn y sefyllfa yna. Blaw bod rhywun... Mae'n digon hawdd cydymdeimlo, ond o'n i bod bod chi wedi bod yn y sefyllfa yna, da chi'n mynd dallt go iawn lle. Ac o'n i'n gymarol lwcus mond cysgu ar soffa a gwely aer o'n i lle am 6 mis, lle do'n i'n cysgu ar y stryd, so o'n i'n ffodus yn hynny o beth, ond eto am 6 mis, oedd hynny'n brofiad digon amlyserus yn i ddweud y gwir, felly hyd yn oed 9 mlynedd yn diweddarach bron i'r diwrnod, dwi'n dal i ofni digartrefedd. Ond rhywbeth o bosib dwi'n ofni hyd yn oed fwy na digartrefedd ydy siomi eraill. Ond mae'n siŵr bod lot ohonych chi'n meddwl, mae hynny'n peth hyrt i ddeud, am peth wirion i ofni lle. Wedyn, dwi'n gwybod yn iawn bod hi'n amhosib plesio pawb trwy'r adeg, dwi'n mor naif o hynny lle. Ond mae yna rai pobl yn benodol lle, a mwy na thebyg os ydyn nhw'n gwylio'r fideo yma, maen nhw'n gwybod fy mod i'n siarad amdano nhw lle. Mae yna rai pobl yn benodol lle dwi'n wirioneddol ofni siomi nhw. Ynddo, swn i'n methu diofa siomi nhw. Dwi'n cofio, o'n i'n cael sgwrs, dwi'n pryd o fi mis diwetha, a nes i sôn am ryw celwydd golau ydych i. Adag o'n i'n digartra am fy nghi ar y pryd, oherwydd o'n i eisiau cael hyd i ryw lai fyw, felly ydych i celwydd golau a deud oedd Muffin ac i yn gyd hwys wedi ymddeol. Ac oedd gen i ofn wirioneddol cyfadda bod hyn yn celwydd golau, oherwydd eto do'n i'n eisiau siomi'r
unigolyn o'n i siarad efo fo. O'n i'n wirioneddol ofn eisiau mi o, ond wedyn, diolch i'r drefn, oedd o'n dallt yn iawn lle, a nes i ddim eisiau mi o gwbl, ond na, mae hynny'n enghraifft o, ysdi, mae hynny'n enghraifft o sefyllfa lle mi ydw i'n ofni siomi rhai unigolion benodol, lle. Bod dwi'n dweud, mae'n amhosib plesio pawb, dwi'n gwybod hynny'n iawn, ond mae yna rhai pobl, mi os ni'n wirioneddol methu diofa meddwl fod mod i wedi siomi nhw. Felly, na, os ni'n dweud, na, yn groes i beth o rywun yn disgwyl ella. Dwi ddim yn ofni y siant yn blocio. Mi ydw i'n ofni digar trefedd. Hyd heddiw, lle bron i 9 mlynedd ar ôl i fo ddigwydd. A mi ydw i'n ofni siomi pobl. A ella mae hynny'n neud i fi swnio'n fel rhywun sydd bach yn rhyfaf, lle yn ywedig gan fy mod i'n wrth fy modd yn gwylio ffilmiau arswyd a falle, ond os di rhywun yn meddwl, o, mae'n siŵr bod rhywbeth fwy na hynny yn codi ofyn arno chdi calliant, ond na, dyna fel lle. Digar trefedd a siomi rhai cyfeillion a aelodau o'r teulu yn benodol, lle. Dyna beth sy'n codi ofn o'na yn y bon, felly. Just rhywbeth o'n eisiau rhannu, lle, achos dwi'n ein, ella fy mod i'n rhoi'r argraff i bobl fy mod i ella'n fwy hyderus heddiw nag o'n i wedi arfer bod, ac ella fy mod i, ond mae'n dal amball, mae'n dal i fod amball beth, hyd yn oed heddiw yma, sydd yn codi ofn arna i a sy'n neud i teimlo'n nerfus, lle. Felly, na, dwi'n meddwl pwynt y fideo yma yn y bon oedd, mae yna pethau sydd yn poeni pawb a mae'n bwysig siarad o'r pethau yma, ynddo. So'n fawr bwynt cadw yr pethau yma i chi'ch hunan, felly, na. Well bod yn agored ac siarad nhw, tydi. Os di, fel oedd mam yn arfer dweud amdana ystalwm llyrf agored, dwi'n un arbennig o hawdd i ddarllen. Os mae rhywun yn gallu darllen Cymraeg eitha sarcastig, lle. Ond, ta waith, lle. Felly, dyna fo. Dyna oedd, dwi'n meddwl bod gen i chwaneg i ddeud y gwir, felly, hwyl am y tro. Ta.